Tia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Mbuya mono sana omwanchi omorebe etaseni kia Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania ase omoroberio bw'esabari y'obonchoreria oyogocha asore kera rituko ria Alamisi ensa eyemo nenusu ya marogoba ase togotarera abonchoreria aa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii twasanga amange goetera obonchoreria bwabo. Nigo tokwemanyia ndi bachagete obonchoreria obo ninki kiagete bakaimokia egetambo keria na gochora obonchoreria obo naboigo ase bagokorera obonchoreria bwabo Ninki kegendete kobatoma erinde bagenderere koenyoreria eng'eria yabo ya kera rituko? Mwanche morikransa oike erinde tosange goika omoerio. Erieta riane Frida Kerubo na ase chinsemo echi chi'emitandao nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital ase ensemo eria ya Facebook naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. www.ndizitv.or.ke. Rituko riaria nigo natari omochie omochie bosongo ase okoumera nomonchereria oyo iga atomanyie amange goetera obonchereria bwaye. Karibu sana. Asante. Nagokomanyia omwanchi omoriere naki okorokwa naende mbonchereri ki boria ogokora. Inche ase amarieta nkorokwa Duncan Nyakundi. Eh, ngokora obonchereria bwe ebisicha, flowers, fresh flowers, nabo igo obonchereria bwe chinsu chi'amaridadi. Eh. Aha, bono amaoga aya igo aya iga ago, ah, ngai gwachakerete obonchereria obo gose ndi kwabochagete? Obonchereria obo nabochagete omwaka o 2020. Engaki eria ya corona? Engaki eria ya corona. Aha. Naende noo nabochakerete iga. Aha. Eh. Inki kiagerete ogachakera iga iga? Bono ne gap, nare go fill gap. There is a time nachete, tinamenyete aa. Bono ekero nacha nkarigia ebisicha ebi iga nkabiri nkabiri bikambora, natete koirera omonto. Bono korwa iga abwo nkarora ng'a nere buya nchake ebisicha ebi because namaete obomanyi, namaete ase bigotoka, namanyanete na abanto b'ebisicha namaete kobibanga, bono ngateba ng'a tiga nteme mbichake ndore naki bikogenda. Eh. Mbuya mono sana omwanchi omorieria nigo togenderete gosanga nere Duncan Nyakundi oyo ogokora oboonchoreria bw'amago gose ebisicha buna atebire iga iga ase omochie obosongo buna abere kakoerera ng'a nigo akorete obotuki akarora ng'a egap nere ororo iga iga ime y'omochie obosongo akarora teimokia egetambo keria naboigo gochaka oboonchoreria bono Dan ase ensemo yabo. Akero kende omwanchi omoria natete komanya oboonchoreria obo iga bwago rieta ki oboete. Erieta ri'oboonchoreria rigoro eduka ekorokwa ng'a Aste the Florist. Eh, Inki kiagerete okaboa erieta erio? Erieta erio naboete ekiagera y'omong'ina one. Ehe. Omong'ina one akorokwa Asterix. Ehe. Bono in short bakomoroka erieta erio bagoteba rikong'u mono bakomoroka Aste. Ehe. Bono nkabeka Aste alafu bono gochia the Florist. Eh, bono. Aha. Ekero okorigereria omochie obosongo, kero kende abanto abange mbabwati bomanyi naki bakorosia ebisicha ebi iga. Ah, kero kende aye ngai kwarusetie obomanyi ogachaka korosia ebisicha ebi iga. Well, eh, ekero narenge ase university, na developite interest y'ebisicha. Bono nkanya koba curious naki ebisicha bikore. Alafu ngacha agakosi nkare agake about flowers and floral arrangements yare gokorwa, nkaenda ngakora. Korwa iga bono namanyerete ko naki nkobibanga, naki bikoba bikogachwa, naki obosimeki bwaye bore, yaani everything about ebisicha. Eh, bono korwa iga abwo rende nabo nanyorete omwanya oyo. Eh. Ah, ekero okorigereria nki kiagerete ogachora ase aya because ndoche tore ang'e na iga iga Hema Hospital, nki kiagerete ogachora ase aya? Well, ase aya nigo arenge purely availability. Natemete korigia enyomba bosongo ekabora. And most of chinyomba kore nkonyora, echiarenge occupied. Naende erent, erent yarenge igoro mono, igoro mono. Bono, ekero natire gocha maate nkanyora ng'a this case, eh, at least erent nabo nkonyara komanage. Alafu nabo igo it was a bit spacious then, and uh, na pia like eh, eh, yani Space, space wise eh. Na availability ya amache naro. Because mbabwate ama- amache nare magega bono, amache ebisicha biente amache amange. Ah, kero kende ekero okorigereria ebisicha ebi gose amaoga aya iga, mwanchi moria natete komanya ase obwagare, na amaoga are fresh ng'ai okoyanyora korwa aye kwamanya gochaka ko- koyarosia buna okoyachancha iga. Bono, am- eh, namaoga are fresh, oh, fresh cut flowers, otokonyara korwa Naivasha. Eh, chi chicompany chia abanto mbarari bagosumeka amauga amange, nabo bagotwoneria, then intwe twanya transport, twanyeka, twanyarenda, tworoseria ne chicustomer. Ah, ndoche ekero kwachete iga iga totebe gusii ekero ogochaka obonchereria obo iga na omogeni kwarenge, konya toramanya ng'a abanto mbaroro bagosupply amauga aya iga. Ekero kende ning'o okoorogetie gochia chinsemo chiria chia Naivasha okanyara koba kogoconnect? Aha. No, Naivasha namaete ororo, eri ngokora ekosi yane namaete Naivasha, nabwate contacts ororo. So at that part tiarenge a really hard part. Namaete naki nkobinyora, namaete naki nkobitransport, kera egento. Bono ekwerende gioka nabwate obwoba bone bwa okonyora clients. Baria okooneria. Bono yaani getting the market. But sourcing them, transporting them, everything nabwate line. Ekero okorigereria Dan rioga riago ritang'ani ekero kwariroseti, naki riabete gose experience kiago naki kiabete? Well anxiety like okonyora ng'a bono ogoteba ng'a gwa nacha previously nadibetete sana do I start do I not start alafu nonya discouragement sinchire ororo Yeah. eh gusii banto mbari kogora amauga gusii banto mbari kogora amauga na ebinto buna ebio discouragements ne chinyinge Bono I was a bit discouraged but ngateba let me try let me try for a few months yeah, like six etabaeti then you know I, I retract and do something else mm. So ngatema bagachaka konya koira ng'ora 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 nkara at least it is something ndanya gotugora yeah. Ah, ekero koria ritang'ani ekero kwanyarete ecustomer yago entang'ani okamwoneria riogi eri naki efeedback yarenge? Angia, of course it's, it's one of the best feelings because you've started this thing you're not sure how it's going to be then kwamabwata kwanyora ng'a bono omonto ochire ogorire Omanyete it's a good, it's a good feeling mbuya yani you feel at least egasi eye gwakorire all, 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 all the work that you put into gokora egento eke iga is not in vain Eh, Abange bagoteba ng'a amauga aya agotumeka ekero enyangi y'omoerio y'omonto ekero asirire. Aa kero kende eperception ye society kobwatikana na oboonchoreria oboiga bwago naki ere? Yeah, actually ni challenge because actually amauga aya mbono agase nkonya koba introduced gusii. Previous kwanza especially ekero tware ngochaka, omonto narochete, riria agoeta iga, agataka ki ngocha komombekera amauga aya iga. Omombeka mokani ng'a yaya amauga fresh, tari gotumeka ase amatanga mono. Mainly, ngotumeka are ase ching'ombe, ngotumeka are ase abanto bakoirera abanto banchete. Especially bono on Valentine's amauga aya abanto nkoirera abanto ba na occasionally mbaro bagocha baira abanto banchete Yeah. abanyaroka mbanchete amauga mono. Then chiofisi there are a lot of people banchete bakobwata ba- barora eface buna eye iga babeka amauga ime ase chiofisi chiabo. Alafu ntobwate events chinene chinene buna emekutano kiang'u chi high table nchororo ase amauga akobekwa. Yeah. Igo euse ya amauga niga ere very very diverse, very diverse. In fact nowadays banto mbari gotaka bakora moyega oina ende yonsi without flowers, yeah. without flowers. Mono mono okonyora ng'a ne ne financial constraint eko prevent abanto mba mba use flowers, bakorora ng'a amauga nare expensive but in the real sense tari that expensive, naende amauga nare affordable to everyone. Yeah. Tari lasima ogore amauga amange, you can take nonya egesicha ekemo. It is the message gego communicate that is important. Ah, ekero korigereria orogongo rwa Gusii na obwoonchoreria bw'amauga at large, ekero okobokompea ne chikaunti chinde, naki okoboreng'ania? Well, chikaunti chinde, it depends ne ase aywo naki akinire ang'ana. Chitauni chinene, obo. Obotumeki bw'amauga nigo bore igoro mono, bore igoro mono, buna Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, chisaunti echi chinene. As you go down, obotumeka bw'amauga bwanya gopungua, bwanya gopungua, lakini so far so good Kisii nenene ere ake. But bono ase kogenda buna chitown buna ase goika buna gochia Migori, gochia Homa Bay, obotumeki bw'amauga mbori as much as bori iga. So as you move down korwa ete obonene bwa etown, the bigger the town, the more flowers chigotumeka. Ah, ekero ngwatatebi ng'a amauga aya igo ogochi kwayerusia korwa chinsemo chia Naivasha, ogo deal direct na farmers baria bagosimeka amauga aya? Eh, eh, eh. Bono ase godeal na brokers mono mono, especially bono omonto agore korwa efarm, omanyete goika anyore profit, then amanye gokoneria aye, then naye omanye gocha koonia, bono you see that ekwende eywo ekwende it will be expensive, naende ase kooneria kwende clients babe more expensive they won't come. So togo deal directly from the farm but there are times where like okonyora ng'a edemand ya amauga nigo ere igoro mono, bono you have to go through the brokers, eh, you have to go through the brokers. Ekero okorigereria buna nkorigereria saii amauga aya iga akorokana are fresh sana, aha naende nimanyete tari bono mambia kwayareta. Kero kende naki okoya maintain ekero arure korwa chinsemo echi chia Naivasha aikire ase orogongo rwa Gusii agenderera korokana fresh. Oh, okay, ekere the first thing ekero aikire nokonya sort out because naro aria okonyora abwate transportation stress labda ase apakire buya iga omonto ore onye ore nkonyareta tanya handle buya so we sort them out then we clean them twarusia the petals chiria chiakarangekire bas twamanya konyabeka in plain water. Eh, Ah, twanyabeka ne flower food bas bono anya koiboka ng'ora. Onye tomonto moria akumeti ng'a namauga okogotumeka kwamanya gosokia riogi eri koratatebie ng'o inki naende ogotumeka other than flowers chioka. Well, in all floral arrangements, ntobwate egento eke egekorokwa ng'a floral form. Efloral form ne egento kia kerosiri kegosupply amauga ne equipment kegosupply amache gochia ase amauga. Bono ase egento eke iga, to nabo togotonga amauga iga nkebwate amache, ebigocha kobwata amache tokoruta amache ime kianywa amache kabisa amange, then kiamanya kobwata bono bwatonga amauga oo. Bono ekebwate cells chiko ng'usa amache, then ekero gwatongire riogo ekianya gosupply riogo na amache riaba fresh. Eh, nabo igo bono chisani echi nchire ororo, egasi yaye because egento eke ekebwate amache, esani eye nogo prevent amache rende ta taiteka gochia inse, kia hold amache aria. Amache aria, ehe. Ah, kero kende nabarobio engai yokorusia within orogongo rwa Gusii. Yaya, bono ebiga, ebiga tokorusia korwa Nairobi. Alafu namauga naro tokorusia Nairobi, buna chifillers, buna echi, eh, yani ebinto buna ebio. Aha, korabwaterera abwo torasoe ase omotimoko moke igo tokoirana bagoteba challenges ki ogoetera. Aa naboigo ase orogongo rwa gusii bang'eire goadapt bono kogora amauga, gwatera abwo torase ase omotimoko. Mbuya mono sana omwanchi omorigereria nigo togendete gosanga nere Duncan Nyakundi korwa iga omochie obosongo, oyio ogendete gotoerera igoro y'oboonchereria bw'amauga buna abere kagotoerera naki achagete goikera bono iga ase aikire. Omwanchi omorigereria, ekero torasoa ase omotimoko moke igo tobasa gosika tobasa konyegera, bwirana tore ase egeka eke kere bosio erinde tosange amange. Korende genda tobwate ase chinsemo echi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook nabo gotonya goetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonya goetera Ndizi TV News, ase ensemo ya website nabo gotonya goetera www dot ndizitv dot or dot ke. Nkoirana nde erinde tosange amange. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Atano nemo, ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Mbuya kegima omwanchi omoriabete ase Nikia Ndizi TV ngokwarigana naende ase ensemo ya kabere chingaki togenete gosanga ime y'omoroberi bw'esabari y'ogoonchereria togenete gosanga nere Duncan Nyakundi korwa chinsemo echi iga ime y'omochie obosongo oyo ogendete koerera amange goetera oboonchereria bwaye korende omwanchi omoria konya ntaraba ngosoa omotimoko moke igo Nabagi nkomoboria ase oboonchoreria oboiga bwaye kera kende emechando ki agoetera, korende atarachia gotoerera emechando agoetera, tiga ango aranteye ase ensemo yaye, naki ago deal ne competition ase chinsemo echi iga. Adani ase ensemo yago ng'aki ogo deal ne competition? Well, ase ase oboonchoreria really to control competition, to control competition. Egento orakore is just doing your best. Doing your best, the best you can, so that from there clients barora ng'a you did a good work, then banya kwera, banya kwera. Yeah. Ah, ekero okorigereria amauga aya igo ogochia kwarosia, nobwate chivariety gose ne nini eyemo yoka okorosia? No, chivariety chire chinyinge. Eh, ntaete nagotebi ng'a eh, amauga nigo are so diverse. Naende ekero okorosia chiarrangement chire chinyinge, bono ogokora earrangement according ne client preference. Ere naki a prefer then you do earrangement eria atagete eyere komoisanekia. Aha. Ah, nkonyora ore ng'a ku- eh, engaki nero ore okonyora ng'a edemand ere igoro ah, but tobwati egento ecustomer etagete gose eproduct toyebwati esene. Naki ogodeal tochi ko lose chicustomer chiago? No, now what you do, omanyete omogaya nigo are kerende are constrained na time. Okonyora ng'a niga niga are needed at a specific time, atumeke at a specific time. Bono eye nere eshida ya amauga. So what you normally do, onye totebe client atete amauga bono iga eri gotumia, gose ng'are egochia, what we do, we do deliver to them. Ekero acha, onyore ng'a taiyo, but inchera are gocha. So abo what we do, etogobatebia ng'a bono, because taiyo bono iga, we will deliver them to you. Once they arrive, we arrange them and deliver them to you. Yeah. Ah, nkonyora ore ng'a totebe ekero ile time totebe kama ile time ya valentine, okonyora ng'a edemand ere igoro, ngocha ore konyora naro bono endire ebiashara biangete pi, ng'aki okoba gwa deal kwareng'ania oboncherere bwago bono. Bono ekero ebiasara bire igoro, you have to know ng'a at some point nabo eratoke bire ense. So bono riria obonchoreri edemand ere igoro that means ng'a income ne naro nabo ere igo. Bono okobalance okomanya ng'a goika omanage Ogotumeka income opportunity eye. goika omanage income eye nicely and well because there is a time birabe ense onyore at least now you have a way yoko balance eh. Aye buna omoonchoreria bw'amaogo ase orogongo rwa Gusii, kero kende emechando ki eria ogwetera? Well eh, sometimes you may project ng'a e- edemand nero then omanye konyora demand taiyo igo definitely goika ebisicha bisareke because ebire highly perishable bigokora ewiki iga gose a week and half they, they perish so eyio nere echallenge etang'ani and the main challenge and the main challenge naende amoga buna are expensive nabo igo buna okonyora such a challenge ng'a bono ekere ase ebisicha biasareka tokoa bisicha customer bisicha bisareke you have to throw them away naende buna ekwerende ecost implication ere igoro eloss ere igoro mono Eh, bono sometimes nabo oranyore ng'a oproject ng'a chiclient inche echichi bono ebichicha ebinge then kwamanya kobwata kwanyora ng'a at some point biakorire ki? Biasarekire so you have to throw them away naende eyio na hasara enene zaidi eh. Ah, ekero korigereria ase obonchoreri oboigo bwago ning'o mokobwaterana nere? Eh, nimbwate omo omonto oyomo tokobwaterana nere iga iga lakini namoete off igo bono from next week atakuja. Ehe, ekero okorigereria economy ya Kenya sometimes nkonyora ore ng'a economy yakong'ire ekero okonyora ng'a nonye ebinto biria basic needs okonyora abanto bagosinywa kogora. Ah, pengine aye ngochire ya affect ebiashara biago ase ensemo yago? Yeah, ngo affect ere, ngo affect ere in a way that eh, ekero tware gochaka some some of ebire buna ebinto ebi togotumia ebifaa ti fluoroform is a bit cheap lakini due to buna omanyete bakobirwa ebi nabarobwo ebago import mbiri korosiwa Kenya igaa buna edola egasani konya gotira nabirobio bigasani konya gotira Gotira, yeah. buna edola ekonya gotira nabio egasani konya gotira then tokomentera customers price ya Price. amauga kwarorire Eh, ebinto buna chisani echi iga nachirochio echikonya gotira echikonya gotira okay. Intwe ngocha tore iga kera rituko, eh, etransport kwarorire Yeah. etire amafuta natirete, alafu aye omonyene nkogora ebinto biago bike bike lunch nkorima ore na ebinto buna ebi already ebire igoro. Bono when the economy ere embe it affects everyone, no maintain actually ata noro chibe chiria kwarenge korosia chiria kare, But bono gokoenda supermarket egento keria kwarenge kogora at a cheap price kwagorire igoro. Bono that only means ng'a it will still affect you. Eh. Ah, ekero okorigereria aye naki oko retain chicustomer chiago? Chicustomer chiane nokobakorera tu egasi engiya. Eh. It's just kobakorera egasi engiya babe satisfied. A satisfied customer goika airane. That's the only way nkoba maintain. Eh. Ah, ekero okorigereria chicustomer nchire ororo pengine barorire egento online bachire bako bakoire obaroserie, ah, pengine ecustomer nere ororo etari goisaneka, ah, pengine kwamoroseiri iga maybe oika nchera riatagoka naende okoiraneria, naki ogochi kwa handle chikesi buna echio? Well, eh, ritang'ani, the customer is always right. Yeah. Bagoteba, ritang'ani. Namba ibere, togo prevent such from happening. Lakini bono for instance omonto arore rioga online, antomere, goika moe disclaimer, tindi komo tinkomotebia egento getaiyo. Yeah. For instance bono amauga naro okonyora ba buna chi orchid chitaiyo iga iga, okonyora like omonto agotebia I want this exact arrangement, kwamotebia ng'a this exact arrangement, rioga eri rire igaa, neri neri neri, mauga ayio tagotoka, ritang'ani, being Yeah. honest. Yeah. Namba ibere, kobwate kwamotebia the cost implication because amauga naro okonyora naro ase chiarrangement are very expensive. Yeah. Yeah. Kwamotebia naro ama rioga eri neri neri are very expensive but this, these ones are available. And kwamanya kobwate kwamotebia this is what I'll do. Yeah. Bono at the end of the day, tari mono arabe taba satisfied. Okay, in case of an unfortunate event onyore ng'a oikire totebe riogo riasarekire, ekero agocha, ekero akorirani gocha, we repair it for free. Eh, ntokomocharge. Though sometimes okonyora efault tari yaito okonyora ne efault yabo, okonyora gose na omonto bache ba obogori bobe, yakanse, omanyete ma- amauga aria nare fragile. Yeah. Mauga tange amauga aya ange glass, Yeah. you have to treat them with the fragility babwate. Bono, okonyora sometimes omonto akohandle riuga riuga roughly, riabo riabuneka, but we have no option because atoboria, aise koriona, we repair it for at no cost. Ah, pengine ase ensemo yago ng'aki okonyora chiclients bono do you get referrals ama do you Yeah, advertise your- mostly, mostly referrals, mostly referrals. Alafu pia social media, social media mono. Ntobwate social media pages, ntobwate Facebook, ntobwate Instagram. Yeah, onsi na Aster the Florist. Igo Aster the nabo Florist ogopost is- iga aria. Nabo ngopost iga aria kwanyora omonto Google, onyorire korende igo then okore korende. Ah, omonche omoria naro oganete komanya ng'a ngo deliver ama ogaraisa gokora eorder ngomoirera ore. We always deliver. Within Kisii. No, within Kisii, ekobwati naende mawaki. Echi chibuke, echi bono buna omonto ataete kogorera omwanchi oye. Those ones within town we deliver for free. Gochia we can send them. Or we can take them in person. Then amauga naro aya chi arrangement echi chinene ake, chigeneti ekwerende. Bono etokogenda na ekwerende rate within Kisii, it's cheaper as you go far into like Inakua. yeah, yeah. But bono egento togocharge gioka togocharge fuel yoka. Eh, togocharge bono buna ekwerende taxi eragocharge gose ki, togocharge bono chio chia okobeka egari amafuta goika Nakuru. Ah, ekero okorigereria for example kora totebie ngori igori riamoga for example buna erire igoro iga abwo. Bono Aha. buna buna eriga chi round echi iga 1500 alafu naro amanene ake ya 4500 alafu ebite ebi bia ogotonga ebite ebi ekemo ekemo iga ekero bire 2500 bono. Eh. Ah, ekero okorigereria eh, totebe imbuya ki bore ororo bogotwara good customer relations? Good customer relations echikogenda into customer satisfaction and people feeling value for the money. Bono iga naende buna uchumi eye yakong'ire, omanyete abanto ebakonyora chibesa akong'u they really struggle to get that money. So ekero akonyerwa, nabente feel value for the, for the money. So ekero gotwara good customer relations, kwamokorera egento atagete naende gwatema ko understand okogania kwaye, then at least bono go feel are ng'a ebesa yane narwa, na it's, it's worth. Eh. Ah, nkonyora ore ng'a chicustomer nchire ororo mwanaranire. Ah, o totebe pengine okoa erifaro, Ah, ogotebi koramotomera rioga ninche nkoretere chibesa kwanya ko handle such Yeah, instances. yeah, Aha. yeah. But naigete nka because like sometimes omonto oria ogosika pi abanto mbare okonyora omwete amasikani kabisa oyio naende nere ogocha gosara ebiashara Yeah. yeah because like bono omonto agotebi ng'a aye ganya asinini actually naigete bono nonya na egetabu kiane ase narigete korende abanto babwate kwerenda nkaika nkaba nkabatiga bono korwa bono ngateba bono you As you take your product, You kwa- pay. you pay. Yeah, yeah. Naende bono igo nane enchera ende ogotuta ecustomer because omonto aye ase kogenda na edeni then bono tagocha koirana Koirana naende gocha. ekiagera bono amaete ng'a edeni nekorete ki nero Nero. so you better mwakorana ogenda Aha. Ah, kero kende Dan ekiagera ebiro biaito biatonyorire aye buna Dan omoonchoreria bw'amaoga amatuko a bosio ngai orengete goikerania Well, ah, amatuko a mosio, bono totagete gosoa into the actual farming ya amauga. Eh, Otware omogondo obo. eh, already twa identified asegete, bono totagete konyasimeka. Then twanyasimeka twanyaone naende twaoneria baria bande batagete gosimeka. Ana gotebia omwanche omoyia eria ngai ogotoka, ah, nonya nase chinsemo echi chia emitandao, na iga iga elocation yabo. Yeah, ngotoka ase omochie o Bosongo, ang'e na enyagitari ya Hema. Oppo- eh, just next to enyagitari, chicontainer nchireo chire iga, then inde upstairs igo. Next ase ekinyozi, nabo okore ase ekinyozi, etransformer ere na ekinyozi, chicontainer iga, then I'm just right next to it. Yeah. Ase emitandao. Ase emitandao, ngotoka ase Facebook, erieta na Aste the Florist, A-S-T-E, the Florist, na ase Instagram naro Aste the Florist, yeah. Yeah. Mbuya mono sana ase ogosangana intwe. Thank you so much. Mbuya mono sana omwanchi omorieria kwabere kogosangana intwe kotwagachagete omorobere goika bono iga twaikire omoerio na ogosemeria kwane buna kwabere kogwesemia amange goetera obonchereri bwaye Duncan Nyakundi. Onde omwanche omorie goikera iga abwo nogokorera omoroberio bwe rituko ria rero goika ewiki ende, naro toumerane nomoonchoreria onde oitorache gosanga amange goetera oboonchoreria bwaye. Ase chinsemo echi chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook nabo gotonyara goetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyara goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyara goetera www.ndizitv.org.